Yo realmente había evitado hasta el momento hacer este tipo de declaraciones porque en definitiva consideraba que no valía la pena porque el impacto y el alcance que tuvo la transmisión en vivo anterior sobre el tema de la multa había sido suficiente. Yo nunca busqué salir en todos los medios, yo nunca busqué que se difundiera de esa manera, eso no estuvo en mis manos, yo simplemente lo quise hacer por solucionar una injusticia que estaba ocurriendo. Lo primero que tengo que decir, que ninguna autoridad, ni del partido, ni del gobierno, ni de la Dirección Estatal de Comercio se acercó a mí nunca, en ningún momento. Le voy primero a contar los hechos, mi versión, porque a mí sí me interesa que ustedes, el pueblo ese que me apoyó, que me escribió, sí sepan mi versión de los hechos, ya que la otra parte, o sea, la parte oficial no quiso saberlo. El sábado, como 2 sábados anteriores, o sea que hacía solamente 2 sábados que nosotros estábamos haciendo la venta de garaje, esta era la tercera vez que lo hacíamos, organizamos las cosas para ir a hacer la venta de garaje. Esa venta de garaje se estaba haciendo en el portal de mi cuñado, o sea que nunca fue en mi casa, fue en el portal de mi cuñado, que es bastante cerca de aquí, pero él tiene privilegio en el sentido de que es un portal, de que es una zona céntrica. Nosotros ese día, déjeme aclarar primero, nosotros me refiero a mi pareja y a mí, que nosotros tenemos una relación ya de más de un año de estando juntos, que aquí en la Isla de la Juventud, nuestro entorno cercano y no tan cercano lo conoce, porque él es profesor universitario de aquí, de la filial de Ciencias Médicas precisamente, y aquí todo el mundo sabe, repito, las personas cercanas y las no tan cercanas, porque la Isla de la Juventud es un lugar muy pequeño, que nosotros somos una relación. Entonces, esta venta de garaje se había organizado de la siguiente manera. Mis compañeras de trabajo, mis enfermeras me dieron alguna ropita usada de ellas. Las polémicas libretas, hay el acompañante de una paciente mía me regaló 5 libretas y otras de estas libretas, mi pareja como es profesor le han quedado de un curso para otro porque no las tuvo que utilizar y las teníamos aquí, o sea que en ningún momento, y esto se lo dijimos ese día al cuerpo de inspectores, en ningún momento nosotros negamos el origen de las libretas. Eran aproximadamente 6 o 7 libretas. Bueno, ese día nosotros organizamos las cosas, fuimos hasta el portal, repito, no de la casa, como dice la nota aclaratoria de la Dirección de Comercio, sino a la casa de mi cuñado, con el cual tengo tremenda vergüenza, porque todo eso ocurrió en su portal, que él nos había dado su permiso para organizar nuestra venta de garaje, pero nunca pensamos que iba a suceder las cosas como sucedieron. Entonces, ese día llevamos nuestras cosas, pusimos nuestros cordeles y cuando ya toda la venta estaba organizada, todas las ropas en los cordeles, todo con su precio, todo correctamente identificado, porque en todo momento que decidimos hacer la venta de garaje para poder ganarnos 4, 5, 50 pesos, no más que eso por cada cosa que vendíamos, siempre dijimos, tenemos que hacerlo lo más apegado posible a la legalidad porque no nos podemos permitir el lujo de que nos pongan una multa porque no tenemos dinero para pagarla. Siempre fue nuestro pensamiento hacer las cosas legales, transparentes, para que no nos ocurrieran estas cosas porque sabíamos que no podíamos correr con el pago de una multa. Bueno, cuando tuvimos todo organizado, mi pareja se quedó frente a la venta de garaje y yo con mi suegra fuimos hasta el pescaderito, que ustedes saben dónde es, lo de la Isla de la Juventud saben dónde es, ahí al pescaderito a hacer una cola para comprar un módulo de pollo y pescado que estaban vendiendo. Por eso en el momento que imponen la multa, yo no estaba en el portal, ¿ya? Cuando nosotros estamos allí en esa cola tratando, lo que hacemos todo, utilizar el fin de semana, bueno, tú vas vendiendo, yo voy luchando, las cosas para la casa, comprar, perfecto. Él me llama y me dice, tráeme el carnet que aquí hay unas inspectoras. Ya cuando yo llegué, se había producido el primer encuentro, que ahora yo les voy a contar, que se los voy a contar en segunda persona, porque en realidad el primer momento que las inspectoras llegaron, yo no estaba en la venta de garaje. Cuando mi pareja dice que él estaba en la venta de garaje, estaba atendiendo a una señora y llegaron los 3 inspectores. Cuando los inspectores llegaron, él le preguntó que si deseaban algo porque él no sabía que eran inspectores y una de ellas le dice que no, que termine de vender, que después. Cuando pasa ese primer momento, ella le dice, una de las 3 de los 3 del cuerpo de inspección le dice, no puedes vender libreta, eso está prohibido. Mi pareja le dice, está bien, coge las libretas del lugar donde estaban y la guarda en una maleta. O sea, apegado todo el tiempo al respeto de la ley, porque si alguien del cuerpo de inspección te está diciendo que no puedes vender libretas, pues por supuesto tú la recoges y la guardas. Ahora la pregunta sería, ¿por qué está prohibido vender libretas? A ver, ¿quién decidió en Cuba que vender libreta estaba prohibido? Eso es otra de las medidas recrudecidas del bloqueo del Partido Comunista. Fíjate tú quién es que te bloquean, pero ellos sí pueden vender lo que les dé la gana. Y además de eso, te lo venden en dólares. Nunca hubo un diálogo. Siempre la intención fue ponernos la multa. No se nos explicó siquiera por qué se estaba poniendo la multa. Después que mi pareja le pregunta, ¿pero una multa por qué? Entonces le dice que está prohibido vender libretas. Él le dice que sí, que sabe que está prohibido, que estaba bien, que él entendía eso, pero ¿por qué no le permitía? Si ya él retiró las libretas, que ya que no le pusiera la multa. Ella le dice que no, que la multa hay que ponerla de todas maneras. Y ahora yo me pregunto, ¿qué es que el cuerpo de inspectores no tiene que hacer una labor profiláctica, preventiva del delito?
Yo me pregunto si el cuerpo de inspectores no está para cuidarnos, para hacer el respeto a las leyes, pero también está para hacer entender las leyes a los demás. Nosotros era la tercera vez que hacíamos venta de garaje. No tenemos licencia porque la venta de garaje no lo requiere. Por tanto, tampoco tenemos dominio de cómo funcionan las leyes relacionadas con el cuentapropismo, la venta, porque vuelvo y repito, la venta de garaje era para ganarnos 4 pesos. Y les puedo decir con certeza que en dos sábados que vendimos, solamente nos ganamos 650 pesos. Ustedes saben lo que es pasarse 2 sábados aguantando sol, atendiendo público, para ganarse 650 pesos nada más. Bueno, en esos 2 sábados solo nos habíamos ganado 250 pesos y nos estaban poniendo 4,000 pesos por vender una libreta de 100. Por supuesto, en ese momento ya yo llegué, que ya la multa estaba, el talonario estaba conformado, y yo sí debo reconocer, desde que llegué alterado y hablando alto, porque cuando yo vi que el talonario decía 4,000 pesos, ustedes no saben el alma lo que me dolió, porque si yo llego a tener 4,000 pesos para pagar una multa, no me paro a vender nada, no salgo de la casa a vender porque yo no quiero vender, porque yo trabajo de lunes a viernes y el fin de semana es el momento de arreglar la casa, de lavar, de hacer las cosas cotidianas, de buscar comida, no de estar en un portal tratando de ganarme 4 pesos para entonces el domingo cansado ir a comprar algo, para entonces el lunes volver a retomar la vida cotidiana. Pero se lo dijimos a las inspectoras, bueno, eran 2 hembras y un varón, se lo dijimos al cuerpo de inspección, se lo aclaramos, y yo, modestia aparte, le expliqué, le dije, mire, yo soy médico del hospital, yo todos los días me levanto, me sacrifico, voy allí. Todo el mundo sabe, no la gente de aquí solamente de la isla, sino los médicos, mis pacientes de allá de Holguín, cómo soy yo para atender a las personas. ¿Cómo soy yo para atender a las personas? Y que lo digan en los comentarios, que digan las personas en los comentarios, cómo soy yo de entregado a mi profesión, con mis pacientes. Entonces, yo ver aquel reflejo de aquellas 3 personas maltratándome, machucándome, y querían que yo estuviera tranquilo. No, yo no puedo estar tranquilo. Yo realmente no puedo estar tranquilo. Le pusimos todos los argumentos. Le dije, somos 2 profesionales. Mi pareja es profesor universitario de aquí, de la Facultad de Ciencias Médicas. Yo soy el oncólogo, y déjame aclarar también por otras personas, yo realmente no soy el único oncólogo de la Isla de la Juventud, porque el doctor Gustavo está, pero aquí todo el mundo sabe las limitaciones físicas, desafortunadamente, que tiene el profe Gustavo por la enfermedad que tiene. Y el que asume el trabajo de oncología de la isla soy yo. Oye, va esto. Yo pensé que iban a decir, no, yo no soy el único, hay más. No, hay 2 oncólogos en la isla. Es increíble, caballero. Es increíble cómo en ese país hay más policías. Hay más inspectores. Se le paga mejor incluso a los inspectores que a los oncólogos. Los inspectores viven del único oncólogo, bueno, de los 2 oncólogos en la isla. Mi madre, cabrón. Soy yo, y eso que lo digan las otras personas, porque también aquí a mí se me ha atacado en silencio de mi parte, pero a mí se me ha atacado y se me ha cuestionado muchísimo, y yo en aras de evitar esto, porque quería evitarlo a toda costa, porque yo lo que quería era que se acabara el dilema con la dichosa multa. Yo quería que eso se acabara, y el tema en sí ni siquiera es la multa. Todo el mundo sabe lo que hay detrás de esa multa, que nosotros, los profesionales, mi pareja, vuelvo y repito, profesor universitario, yo especialista en oncología, tengamos que salir a vender lo que nos regalan los pacientes para lograr 100, 200 pesos, que era lo que nos íbamos a ganar vendiendo esas libretas, para ir a comprar una cabeza de ajo y poder cocinar. Entonces yo me pregunto si lo que nos merecemos realmente es esta aclaración fría y llena de hechos que no son reales. Y voy a leerles la nota de aclaración. Dice la nota de aclaración aquí de la Dirección Estatal de Comercio, que vuelvo y repito, jamás fuimos llamados por la Dirección Estatal de Comercio para que diéramos nuestra versión. Nunca se nos preguntó lo que nosotros creíamos. Nunca se nos preguntó, y por eso es que esa aclaración está llena de hechos que no son ciertos, porque claro, no te pregunta la versión. ¿A quién le preguntan la versión? Le preguntaron la versión a quienes fueron a caballarnos, a quienes fueron con un salario de 8,000 pesos y 7,000 mi pareja, a ponernos 4,000 pesos de multas sin que le temblara la mano, sin hacer labor profiláctica. Simplemente tienes que pagar la multa, y si no pagas la multa, te llamo a la policía, que fue lo que nos dijeron, porque yo por supuesto me negué a firmar. No firmes, no importa, te estás alterando mucho y te voy a llamar a la policía. Esa fue la amenaza de una de esas personas del cuerpo de inspección. Les voy a leer la nota aclaratoria de la Dirección Estatal de Comercio. Dice: aclaración de la Dirección Estatal de Comercio sobre el caso de la multa a vendedor de libretas escolares. La Dirección Estatal de Comercio del municipio... Qué mal nacidos son, a vendedor de libretas escolares. No tienen ni la vergüenza de decir al médico que para sobrevivir tiene que vender libretas. ¿Y en qué parte dice que las libretas son escolares? Porque las libretas las pueden coger para cualquier cosa. Municipio Isla de la Juventud informa a la población sobre el caso viralizado en redes sociales en aras de garantizar el derecho a la información veraz y el respeto a la legalidad. El derecho a garantizar la información veraz lleva las versiones de ambas partes, no la versión estatal solamente, porque a los que nos pusieron la multa fuimos nosotros, y esos 3 inspectores siguen en la calle poniendo multa. Lo que se hizo, la aclaración que tenían que haber hecho era el análisis que habían hecho con ellos 3, y eso nunca se hizo. Quiere decir que muy veraz no es, porque en una cosa que ocurren hechos y hay varias personas implicadas, hay que escuchar todas las partes, y nuestra parte nunca se escuchó. Dice aquí hechos.
Los inspectores populares aplicaron una multa de 4,000 pesos cubanos a un ciudadano que se encontraba realizando una venta de garaje en su vivienda. Aquí tiene una de las cosas que no son hechos. Esa no es nuestra vivienda, pero como ellos iban a ponernos la multa, ellos no tuvieron tiempo de preguntar si esa era nuestra vivienda o no, que no la era. Y vuelvo y repito, apenado estoy con el dueño verdadero de la vivienda. Nunca en ese momento se nos preguntó si la casa era de nosotros. Vendiendo libretas escolares. Esas libretas, ya vuelvo y repito, y no quiero ser reiterativo, ya les expliqué de dónde salieron. Y aclaramos que dicho ciudadano no es el médico. Claro, no es el médico, pero es mi pareja, porque entre las leyes actuales se reconoce una relación de dos hombres y nosotros llevamos un año de relación. Quiere decir que el hecho de que no me hayan puesto la multa a mí, eso no representa nada, porque en ese momento yo no estaba, pero los 4 trapos y las libretas están vendiendo, si eran mías. Todo el mundo sabe que nosotros somos pareja y que la venta de garaje era de los dos y las multas más se pone una sola persona en el talonario. Era igual que hubiera estado yo, hubiera estado él. Porque aunque no fuera mía la venta de garaje, aunque yo no hubiera estado en ese momento, el hecho de que se lo hayan puesto un profesor universitario de 7,500 pesos de salario también hubiera sido una injusticia y una inhumanidad. Y la cosa se hubiera hecho viral de todas maneras, porque alguien me supo decir que no era lo mismo que la multa fuera un médico o un profesor universitario. No es lo mismo un médico o un profesor universitario, es lo mismo un médico, un profesor universitario, un funcionario de un banco, un trabajador de una tienda. Todos somos los mismos, porque en todos estos años, eso es lo que no se nos ha enseñado, que todos somos lo mismo, representamos lo mismo para la sociedad. Porque da igual que yo sea el médico, el especialista, que sea mi enfermera, que sea la técnico de laboratorio, que sea quien sea. Pero llegándonos a la parte profesional, la multa fue un profesor universitario que cobra 1,000 pesos menos que yo. Quiere decir que era peor. Era peor porque de todas maneras estaban acaballando un profesional. Sigo leyendo la aclaración. Estas libretas son producidas y distribuidas gratuitamente por el Estado cubano a todos los estudiantes del Sistema Nacional de Educación como parte de la política de protección a la infancia, la juventud y la familia. Ahora dice que se producen gratuitamente, pero, y en la nota aclaratoria las personas lo están poniendo en los comentarios, pero no obstante, yo tengo la foto de las tiendas de comercio del Estado con esas mismas libretas a 270 pesos y las mías valían 100. Entonces, si no se puede vender, si yo no la puedo vender en mi venta portal, el Estado tampoco la puede vender en sus tiendas. O que es que estamos tocando, que unos tienen derecho y otros no lo tienen. La multa se impuso con base en la resolución 102-21 del artículo 4 del Ministerio de Comercio. Fíjense, seguimos teniendo hechos y hay testigos de eso en el lugar. Cuando mi pareja le preguntó por qué me están poniendo la multa, no sabían. Una de las 3 inspectoras se pasó 1 hora buscando en la planilla para decirnos por qué nos están poniendo la multa. Cuando no la encontraron, ustedes saben lo que nos dijeron, que estaban poniendo la multa por precios especulativos, no solamente por la venta de libretas de manera ilícita, porque nos dijeron que eso era un acuerdo del Consejo de Administración Municipal. Como si yo nada más tengo 2 fines de semana vendiendo, voy a saber los acuerdos del Consejo de Administración Municipal. El desconocimiento de la ley no te exime, pero hay que hacer alguna labor profiláctica y eso está descrito en el Estatuto de los Inspectores. No puede ser para arriba el lío, pero además, olvídense del Estatuto y la legalidad. ¿Dónde queda la parte humana? ¿Dónde queda la parte humana de esas 3 personas que se estaban comiendo por una pata a 2 profesionales sin que les importara nada? ¿Dónde queda esa parte? Pero usted sabe lo que nos dijo una de esas 3 inspectoras, de los 3 inspectores, que la multa era por precios especulativos. Yo le dije, sí, precios especulativos. Si la mía vale 100 y la del Estado vale 270, dice, sí, pero la estás vendiendo tú, yo no estoy inspeccionando la tienda del Estado, porque de por medio hubo chantaje. Y yo quiero hacer esto y no hablar más del tema como lo quería hacer antes. Yo fui ofensivo, las ofendí a los 3. Oye, bien ofendidos están. Porque me estaban ofendiendo a mí. No, a mí no me estaban ofendiendo, me estaban metiendo una puñalada. Ahí me estaban metiendo una puñalada porque no me alcanza el salario, como no le alcanza a ningún profesional. No me alcanza. Me estaban acaballando, me estaban haciendo pagar 4,000 pesos que no tenía. Porque si tengo 4,000 pesos, no vendo cosas en un garaje. Sobre el video viral, un ciudadano profesional de la salud difundió un video donde reconoce que se le impuso una multa por la venta de esos productos y omitió mencionar la prohibición de las libretas. No, yo no omití nada. Yo dije que era por las libretas. Yo no omití nada. Yo dije que era por las libretas. Yo no omití nada, pero vuelvo y repito, y cuando termine le voy a poner bien grande la foto en mi perfil personal, y ahora esto sí no lo voy a quitar. Esta directa se va a quedar ahí en mi perfil personal, no voy a hacer como la anterior. Y ahí están las fotos de las libretas a 270 pesos en la tienda de comercio, que ya no pueden ir allí porque no están, porque casualmente al otro día que ocurrió el hecho, quitaron las libretas. Y aquí los ciudadanos, yo necesito que la gente aquí de la isla ponga y comente como le está haciendo, que es verdad que las libretas estaban allí, porque es que no puedo quedar como mentiroso. Espérate un momento, que tú no eres un mentiroso y que me mandaron la foto. Oye, no veo bien, déjame ponerme los parabrisas. Qué descarados son, caballero. Qué descarados son. A ver. 270 pesos. Ladrones revolucionarios. Después los voy a poner para que se vea bien. 270 dice. Oye, gracias. El día que Cuba sea libre, yo propongo a todos los comunistas, para que no estén presos, para que no se sientan presionados. Los dejamos ahí en la isla de la juventud, sin ferry, sin catamarán y sin nada. Que se las arreglen como puedan. Si con la libreta, 2 libras de arroz y el pan de la bodega. Los dejamos ahí y pasamos 67 años después a ver si sobreviven. Sería un regalo, tremendo regalo contrarrevolucionario. Algunas personas realizaron donativos que ascendieron a 100,000 pesos. Eso tampoco lo saben. Pero eso no es problema de ustedes.
Eso no es problema de ustedes. Si la gente le quiso, debería darle vergüenza que un médico tenga que vivir de la caridad y de las donaciones. Debería darle vergüenza. El dolor de todos estos delincuentes es que el muchacho hizo la denuncia, le han donado como 300,000 pesos. Eso no es problema de ustedes. Bastante poco que le pagan. Yo agradezco de verdad a Guillermo. Guillermo yo ni siquiera lo conozco. Guillermo fue una de las primeras personas que me escribió, se solidarizó. Lo que él hizo, y él lo puede decir. No tiene nada que ver conmigo, yo no se lo pedí, él simplemente, ay, mándame tu tarjeta que yo te voy a mandar una ayuda. Él no dijo que lo iba a publicar. Y después le dije, cuando vi que las ayudas eran tantas, le dije, mira, ya, agradece a todo el mundo. Y él lo quiso, pero ese es su problema, él hace lo que él quiere con sus redes sociales y con sus seguidores. Eso no tiene nada que ver conmigo. Para que entonces pongan 100,000 pesos, una falta de respeto, porque no lo pueden saber, porque yo nunca a nadie le he dicho. Eso lo sabe la gente de Bandé, que tiene mi cuenta, y yo eso no lo sabe más nadie. Entonces, ¿por qué tienen que ponerse? Están haciendo ecos. Fíjense si está parcializado, que se están haciendo ecos ellos mismos de las redes sociales en vez de venir a preguntarme a mí, estando aquí mismo, fíjense, y ellos hablan de parcializarme. El gobierno de la Isla de la Juventud reconoce y agradece los sentimientos de ayuda mutua del pueblo. No, el gobierno de la Isla de la Juventud no reconoce eso. El gobierno de la Isla de la Juventud no reconoce eso, porque si reconociera eso no estuviera haciendo esto. Porque el gobierno lo que tiene que tener es pena de lo que sucedió. Y a mí en privado me llaman, nos explicamos. Yo le pido disculpas a los inspectores porque los ofendí. Si me lo ponen adelante, yo le pido disculpas y eso se hubiera quedado ahí. Porque si yo tengo que pedir disculpas por ofenderlo, ellos tienen que pedirme disculpas por maltratarme. Pero no ocurrió así. Y de verdad que lo único que les puedo decir es que le agradezco mucho, porque fueron muy bonitos conmigo todo el mundo y creo que se merecían esta aclaración. Te vuelvo y repito, no fue nunca mi intención. Yo no quería hacer esta aclaración. La aclaración es a punto y partida porque yo sí no puedo permitir que haya una aclaración donde estén diciendo cosas que no son o que estén cambiadas, porque mi imagen es la que está siendo dañada. Mi imagen está siendo dañada y yo no lo voy a permitir. Porque yo cuando salga por mi puerta y converse con las personas, yo lo seguiré haciendo con la frente en alto, porque yo no hice nada malo. Por vender libretas que el propio Estado vendía 3 veces más caras, no se me podía poner una multa de esa magnitud porque no tenía ni cómo pagarla. No podía hacer una multa de la mitad de mi salario. No podía ser. Y aunque la multa no fue para mí, fue para mi pareja, que es lo mismo. Vivimos bajo el mismo techo y pasamos las mismas penurias para poner un plato de comida en la mesa. Por tanto y demás, era justo y necesario hacer esta aclaración. Una vez más, gracias a todos y nos estamos viendo. Yo de verdad que espero no tener que volver a acudir hacia una directa y que todo vaya bien porque de verdad la situación me rebasa, me ha hecho sentir mal. Gracias nuevamente por el apoyo. Realmente ellos están dolidos por varias cosas. Primero, la cantidad de dinero que le han donado. Esa ha sido la primera. Segunda, que te digo yo, los que venimos de allí conocemos cómo funcionan estos ladrones delincuentes. En realidad las multas se la ponen porque no les dio dinero, porque los inspectores en Cuba es los seres más arrastrados, los seres más corruptos, además de despreciables, malnacidos, delincuentes y malévolos, malvados, son súper corruptos. Ellos van con el látigo en la mano pidiendo limosna con escopeta. Se encontraron con una pareja de cubanos trabajadores que no se pueden dar el lujo, es lo que dice él. Si él tuviera dinero, no tuviera que estar haciendo unas ventas de garaje. Y entonces la realidad es que los inspectores, los que van es, buscando su salve, como decimos nosotros. Y tú lo ves que salen todos los días, casi siempre por los mismos lugares, cobrando la comisión. Oye, como trabaja, pues, ¿qué te digo? Que ese Partido Comunista es un cartel mafioso. Trabajan igualitico que los grupos mafiosos, cobrándole comisiones a las personas que tienen todos los negocios. En Cuba la gente tiene que pagarle además los impuestos al Partido Comunista, tiene que pagarle también los impuestos, las comisiones a los inspectores, a todos los permisos, a todos los que necesitan alguna firma. Entonces hay quien vive de eso y bueno, no le queda otra opción que sobornar a todos estos delincuentes, porque en un país que está pensado para que todo sea ilegal, es muy difícil vivir dentro de la legalidad. Es que caminas en el borde todo el tiempo de la ilegalidad y están arriba de ti. Entonces, si tú quieres prosperar, si quieres salir adelante, te conviertes en un tipo corrupto y tienes que sobornar a toda esa gente. Pero no todo el mundo tiene dinero más y eso fue lo que realmente lo que les duele a todos los inspectores. Y yo, bueno, no me puede dar dinero, métele una multa de 4,000 para que tú veas cómo suelta algo. Ellos hacen eso para que después tú viras para atrás y le dices, pues mira, te voy a dar 1,000, quítame la multica esa. Se quedan ellos con los 1,000 pesos y te quitan la multa. Pero esta vez el tiro le salió por la culata. Entonces les duele, primero, que les llamaron la atención por el escándalo que se armó en las redes sociales. Segundo, que le han tenido que quitar la multa.
Esa es la segunda, porque ¿a dónde ustedes se creen, señores, que va a parar el dinero de todas las multas que ponen estos delincuentes? Eso se lo reparten entre ellos. Y tercero, que ellos están dolidos porque no saben la cantidad de dinero que le han donado a este muchacho. En cualquier momento publican las cuentas bancarias para ver lo que ha ganado, que yo creo que es bien poco para lo que estudió, para el trabajo que hace, y que yo creo que se merece más. No, eso fue con la Dirección Estatal de Comercio. Dice él que esto era una aclaración. Niño, era que aclararas la situación, no que trapearas el piso con la Dirección de Comercio. Has trapeado el piso con esa gente. Déjenlo tranquilo con su vida y con sus donaciones. Vergüenza debería de darle. Miren la libreta aquí, 270 pesos. Aquí se ve un poquitico más, mira aquí, 270 pesos libreta. Mira, lo dice clarito, clarito. Qué descarados son. Es la ley del embudo. Haz lo que yo digo. No, lo que yo digo no. Haz lo que yo ordeno, pero no lo que yo hago. Porque ellos ya no dicen, ellos ordenan.